Ben Cem. Burada keyif yapıp jacuzzi'mle eğleneceğim. Arkadaşlar siz de mi buradaydınız? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Sana ne? Bana ne? Pislik. Ben de iyiyim. Siz iyisiniz herhalde. İyisinizdir umarım. Neyse videonun konusuna dönelim. Bugün bozon sesi nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Öğreteceğiz işte abi. Buraları net atlayacağınızı biliyorum ama ilk önce bir like atıp bir de abone olmanızı çok isterdim. Ne olur lütfen. Neyse ben şu bilgisayara bakacağım. Acaba Roblox hesabımda kaç Robux kalmış diye. Vallahi çok seviyorum ya Roblox'u. Allah'a şükür. Açılmadı ama biz VPN'le girmeyi beceriyoruz. Öf anasını. Evet arkadaşlar. Böyle içimi boşalttım. Neyse artık konumuza dönelim. Şimdi geliyorsun kardeşim. App Store'a giriyorsun. Şöyle basalım. Girdi. Şimdi kanka geliyorsun arama kısmına Wait yazıyorsun. Bakın Wait. Artık İngilizceniz vardır o kadar. Benim anca yok geçiyor. Neyse. Burada kral tacı böyle yani profili görürseniz görün. İşte budur. Ben yüklediğim için girdi direkt. Abi burada benim projelerim var yani Creations. Coins Story abi. Böyle diyorum. Harika bir oyundur ta kendisi. Bu ara arkadaşlar size mi gelmişsiniz? Hoş gelmiş sesi. Grok sesi. Şimdi geliyorum abi. Bozok yazıyorsun. Arama kısmına bozok yazıyorsun. Sonra tıklıyorsun bozok profiline. Geliyorsun şu yıldızlı tıklıyorsun abi. Tamam mı? Burada ister ses dosyası. Bak burada benim ses dosyalarım var. Ben bir tane ses dosyası seçeyim şuradan. Seçtim abi. İsterseniz bunu mikrofonla da yapabilirsiniz. Recording yani. Kendi sesinizle yapıyorsunuz bunu. Yani ister metin sesinizde de yapabiliyorsun metinle. Ama metini hiç önermiyorum arkadaşlar. İngilizce çıkıyor sesi. Hiç önermiyorum. Eğer köylü sesini de yapmak istiyorsanız aynısını yapın benim için. Benim için değil de yapın siz. Neyse abi buradan devam et. Oluştur diyorsunuz. Tamam mı? Budur abi oluştura tıklıyorsun. Bakın göstermek için biraz bekledim. Ben bunu sileceğim abi. Siz sakın silmeyin yoksa projeniz çöpe gider. Burada var böyle VN var. VN'i indirin bakın VN. VN diye bir uygulama var. VN burada benim yaptığım projem var. Bunu ses dosyası yapmak için kullanacağım. Onu da göstermek istiyorum çünkü size. Görüyorsunuz buradan VN'i indiriyorsunuz. Tamam mı? Buradan artıya tıklıyorsunuz bakın artı. Bir daha göstermek için çıkayım bir daha girin artı. Kanka geliyorsun Library'e bakın. Library bir tane daha göstermek için Library'e tıklayayım. Müzik'e tıklıyorsun. Müzik. Extracted from video diyorsunuz. O tıklıyorsun. Import müzik diyorsunuz. Videoyu tıklıyorsunuz. Video yani. Video yapmayı biliyorum ben. Burada istediğiniz ses olan bir videoyu tıklıyorsunuz. Videoda ses olması şart arkadaşlar. Burada biliyorsunuzdur umarım. Burada 3 nokta var. 3 noktaya tıklayın. Buradan dosyalara kaydet yapıyorsunuz. Ve hazır. Bu kadardı arkadaşlar. Bye bye.